cipta mujahadah dalam hidup kita ini. Kalau Allah mencipta alam ni, itu menggambarkan kesempurnaan Allah Ta'ala, maka kita sendiri kena menempa diri sendiri. Menempa diri sendiri dan juga mentadbir diri. Allah mencipta alam dan dia mentadbir alam. Dan dia tidak membiarkan alam ini berjalan sendiri, sebaliknya dia mencipta dan dia mentadbir. Jadi begitulah kita menempa dengan mujahadah, menempa diri kita sendiri dan kita menguruskan diri kita dengan bentuk pengurusan yang membawa kepada keselamatan, kejayaan, kebahagiaan abadi dunia dan akhirat. Apabila maka kata pengarang kitab kita ini, apabila dalam mujahadah melawan hawa nafsunya dengan jalan riyadhah, riyadhah mana di sini terjemah dengan penempaan ataupun latihan, dan dalam menyiasatinya, terjemah pada siasah, yang dalam dia mentadbir dirinya serta menyiasati makhluk dan mentadbir makhluk, mentadbir keluarga sebagai contohnya. Seorang ayah yang dia bermujahadah, melatih dirinya dengan ibadat, dengan ketakwaan, dengan disiplin dan sebagainya, dan melatih keluarganya. Kalau seseorang hamba telah sampai pada suatu langkah baru dengan merumuskan hal-hal yang belum pernah dicapai oleh orang-orang sebelumnya, mana dengan usaha dan mujahadah itu, maka dia telah mencapai kebaikan diri. Dia telah menempa diri yang dahulunya tidak baik menjadi diri yang baik. Sebab itu kita guna istilah tadi, makna dia mencipta dirinya sebagai diri yang baik. Begitu juga mencipta orang yang sekelilingnya sehingga orang-orang sekeliling itu menjadi diri yang baik. Dan dia pun mampu melakukannya dan menggalakkannya. Maka dia seperti seorang penemu, mukhtari', sesuatu yang belum pernah ada sebelumnya. Sebelum ini dia tidak pernah memiliki jiwa yang baik. Tapi dengan mujahadah itu, dia telah mencipta dirinya menjadi jiwa yang baik. Mana mukhtari', dia panggil. Mana orang yang mencipta diri. Jadi sebab itu, apa yang kita boleh belajar di sini, kita tak boleh menyerahkan diri kita untuk dicorak oleh orang lain sewenang-wenang. Sebaliknya kita sendiri yang kena menempa diri kita sendiri. Kerana pada pembuat permainan catur dikatakan sebagai penemu. Kerana orang yang mencipta pembuat permainan catur dipanggil orang yang menemui. Dialah yang menemui permainan tersebut. Hanya saja penemuan sesuatu yang tidak mengandungi kebaikan tidak memberikan sifat-sifat terpuji. Jadi kalau orang itu dia menemui, dia mencipta benda-benda yang tak baik, itu orang tak puji. Yang kita cari sekarang ni adalah jiwa yang terpuji, akhlak yang terpuji. Di antaranya ialah mencipta dan merintis. Tapi tidaklah yang kita cipta itu, yang kita rintis itu suatu yang baik, barulah kita itu akan dipuji, akan disanjung. Demikian pula dalam hal riyadhah, mujahadah, siasah, sina'ah, gambar dan racikan yang menjadi sumber munculnya berbagai kebaikan, maka pembuat tersebut adalah seperti penemu gambaran-gambaran dan ciptaan yang ditakdirkan, mana yang diizinkan oleh Allah lah untuk dia mencapainya. Karena kalau kita mencari, kita berusaha sekalipun, tapi kalau tidak ditakdirkan Allah untuk kita, maka kita tak akan mampu untuk mencapainya. Sehingga dia boleh disebut sebagai pencipta dalam arti majas kiasan. Kerana pencipta yang sebenarnya adalah Allah, bukan kita pun.
Cuma kita tu disandarkan penciptaan sebagai majas dia panggil, bukan hakiki. Hakikinya penciptaan sebenarnya adalah Allah Ta'ala. Jadi maknanya Allah hanya memberi usaha kita, bukan penciptaan yang sebenar. Jadi kesimpulannya yang kita dapat belajar daripada nama Allah Ta'ala Al-Khaliq, mencipta, iaitu kita berusaha untuk menempa jiwa yang baik, menempa diri kita menjadi jiwa yang baik, ataupun kita berusaha untuk merintis kebaikan-kebaikan untuk diri kita sendiri dan juga untuk orang sekeliling kita. Kemudian yang ke-9, bahagian hamba dari nama Allah Al-Ghaffar sesuai dengan tuntutan ubudiyah. Al-Ghaffar iaitu Tuhan yang menutupi kesalahan hamba-hambanya. Yang biasa terjemah sebagai Tuhan yang mengampunkan. Mengampun makna dia menutupi. Kita dah melakukan dosa, berbagai macam kejelekan. Kemudian kita mohon pada Allah agar Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengambil kira perbuatan dosa dan salah yang kita lakukan. Sebaliknya Allah menutupinya. Itu benar Al-Ghaffar. Jadi kalau Allah menutupi kesalahan hamba-hambanya, maka kita kena meniru, iaitu jangan kita membuka kesilapan orang lain. Okay? Kita sendiri mengharap Allah menutupi kesilapan kita, dosa kita. Tidak mengambil kira, tidak menghukum dan tidak mendedahkan kepada orang lain. Maka kalau begitu yang kita nak daripada Allah, kita sendiri pun apabila orang buat salah dengan kita, jangan kita membuka keaiban dia. Maka disebut oleh pengarang kitab kita ini, menutupi aib orang lain sebagaimana dia menginginkannya untuk dirinya. Sebagaimana kita ingin aib kita tu tidak disembang oleh orang lain, maka betul juga kita pun kena mengambil sikap menutupi aib orang lain. Di mana Nabi SAW bersabda, "Man satara ala mu'minin auratahu, satarallahu auratahu yawmal qiyamah." Sesiapa yang menutupi aurat kejelekan orang mukmin yang lain, maka Allah akan menutupi auratnya, kejelekannya pada hari kiamat. Ini hadis yang masyhur, yang tak perlu kita hadis yang masyhur. Penggunjing, yakni pengumpat. Orang suka menggunjing, orang suka mengumpat, pendendam, pembalas keburukan dan pencari-cari kekurangan. Mana dia suka menyiasat kekurangan orang lain untuk disebarkan, untuk dibualkan. Tidak termasuk dalam sifat ini. Mana tak termasuk dalam orang yang ingin berakhlak dengan nama-nama Allah Ta'ala. Ataupun dalam sifat yang disebut oleh Nabi tadi, iaitu orang yang menutupi kejelekan seorang mukmin yang lain, Allah akan menutupi kejelekannya pada hari kiamat. Orang yang memiliki sifat ini adalah orang yang tidak bicara tentang makhluk. Mana orang yang memiliki sifat ini, mana sifat Al-Ghufran, yang ingin meniru nama Allah Ta'ala yang maha menutupi keaiban hambanya ini, dia tidak akan bicara tentang makhluk kecuali dengan kebaikan-kebaikannya. Mana dia suka sembang tentang kebaikan makhluk. Kalau yang baik dia sembang. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun nikmat Tuhanmu fahaddits. Bual-bualkanlah. Tapi kalau orang yang suka sembang konu begitu, konu begini, mana buruk-buruk orang semua dia sembang. Maka orang ini adalah orang yang tidak ada bahagian baginya daripada nama, keelokan nama, keindahan nama Allah Al-Ghaffar. Karena semua nama Allah Ta'ala adalah ahsan. Asma'ullahil husna. Al-husna atau wazan isim tafdil. Oleh sebab al-asma' itu adalah mu'annas, maka dia digunakan wazan mu'annas, iaitu al-fudla, al-husna.
Nah, makna dia sama dengan Al-Ahsan. Jadi oleh sebab nama-nama Allah Ta'ala ni semua indah-indah, maka sebab tu kita nak berakhlak dengan nama-nama Allah Ta'ala. Tapi dalam perspektif ubudiyah. Nah, tidak ada makhluk yang terbebas dari kesempurnaan dan kekurangan atau dari keburukan dan kebaikan. Siapa yang melupakan keburukan dan menyebut-nyebut kebaikan-kebaikan, maka dia tergolong orang yang memiliki sifat ini. Mana sifat Al-Ghufran Allah Ta'ala. Saya berkata, ini Asy-Syaikh Said Awad. Jadi semua yang lain daripada Imam Ghazali. Tapi bila saya berkata, mana itu tambahan daripada penulis lah. Asy-Syaikh Said Awad. Al-Ghaffar adalah kata benda kepada mubalaghah. Mana isim mubalaghah yang mengandungi banyak pelipat gandaan. Pada kata Al-Ghufran. Sana Al-Ghufran. Okay. Kemudian bila dia menjadi isim mubalaghah, dia guna wazan Al-Ghaffar, Al-Fa'al, yang beri makna yang sangat, dia panggil. Sangat menutupi. Okay. Sangat menutupi dosa-dosa hamba-hambanya. Al-Ghaffar berarti orang yang banyak maafkan. Itu Al-Ghaffar. Kalau zat Allah Ta'ala yang banyak memaafkan hamba-hamba. Seorang Muslim tidak akan dapat mewujudkan sifat ini melainkan dengan memaafkan orang yang berbuat jahat kepadanya. Sekalipun kejahatan itu berulang-ulang. Kecuali jika kejahatan itu telah menjadi kebiasaan bagi penjahat tersebut. Walaupun orang buat jahat kita berulang-ulang, tidak menjadi masalah untuk kita mengampunkan dia pun berulang-ulang. Sebagaimana kita melakukan dosa kepada Allah Ta'ala pun berulang-ulang, tapi Allah tidak pernah putus asa mengampunkan kita. Tidak pernah pun menutup pintu keampunan untuk kita. Kecuali kalaulah kejahatan itu berulang-ulang, bukan sekadar berulang-ulang, tetapi menjadi kebiasaan pula. Maka pada ketika itu, jika kejahatan itu telah menjadi kebiasaannya, maka dia anjurkan untuk memberi pelajaran kepadanya. Jadi memberi ta'dib, iaitu hukuman lah. Jadi kena ada juga hukuman kalau dah menjadi kebiasaan. Berkenaan dengan hal seperti inilah firman Allah berikut ini difahami. Yang ini perlunya ta'dib, perlunya hukuman. Kalau dah sampai keterlaluan, melampau. Walaman tasara ba'da zulmihi faulaika ma alaihi min sabil. Dan sesungguhnya orang-orang yang membela diri sesudah teraniaya, mana dia boleh maafkan. Orang tak anaya, elok dia maafkan. Tapi kalau dia perlu membela diri, kata Allah, tidak ada suatu dosa pun atas mereka. Ya, Allah Ta'ala tidak marah. Orang tak anaya untuk dia membela diri, untuk dia membalas semula tindakan orang yang menganiayai dia itu. Walaupun dia boleh maafkan. Tapi kalau dia nak membentuk bela, dia nak membalas dengan dia panggil apa, sesuai dalam dia panggil lingkungan yang diperuntuk oleh syarak, kata Allah dia tidak berdosa. Kemudian bahagian hamba dari nama Allah Al-Qahar sesuai dengan tutang ubudiyah. Al-Qahar iaitu Tuhan yang maha yang berkuasa memaksa hambanya mengikut kehendaknya. Al-Qahar. Jadi bagaimana kita nak meniru nama Allah Ta'ala ini? Iaitu dengan kita menundukkan nafsu kita kepada perintah Allah. Allah Tuhan yang maha berkuasa menundukkan hamba mengikut kehendak dia. Jadi kita pula nak meniru nama Allah Ta'ala ini, iaitu dengan kita menundukkan juga. Yang bukan menundukkan hamba orang lain supaya mengikut cita rasa kita, selera kita, bukan. Menundukkan diri sendiri. Dan memaksa diri sendiri. Agar diri kita ini patuh kepada Allah dan mengalahkan musuh-musuh Allah.
Jadi kalau dengan musuh, kita berusaha mencipta kekuatan kita sehingga kita mampu untuk menewah musuh-musuh Allah. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwah. Buatlah persiapan, kata Allah, dengan segala daya kamu daripada kekuatan supaya kamu boleh menundukkan musuh. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, dan tidaklah menginjak suatu tempat yang bangkitkan amarah orang kafir. Maknanya kita buat persiapan, ya, mana kita menimbulkan kemarahan orang kafir, bukan kemarahan sama-sama kita. Kita orang Islam ni kita suka tunjuk gah, ya, suka tunjuk hebat sama-sama kita. Dan kita suka menimbulkan kemarahan sama-sama kita orang Islam. Padahal Allah Ta'ala sebut sama-sama orang Islam ni kena ruhama bainahum, sahabat-sahabat Nabi. Ya, asyidda'ul kufar. Mereka tegas depan dengan orang kafir. Tapi sama-sama sendiri ruhama, saling berkasih sayang. Azillatin al-mu'minin, a'izzatin al-kafirin. Bersifat izzah, mulia bila berdepan dengan orang kafir. Azillatin al-mu'minin. Tapi bersifat rendah diri dan menunduk bila bersama dengan rakan-rakan Muslim. Jadi ayat ini Allah Ta'ala menyebutkan makana lil ahlil madinati wa man hawlaha min al-a'rab. Tidak selayaknya bagi penduduk Madinah dan juga yang mendiami sekitarnya dari kalangan Arab pedalaman, tidak sepatutnya mereka yatakhallafu an Rasulillah, ketinggalan daripada bersama dengan Rasulullah SAW dalam peperangan, wala yarghabu bi anfusihim an nafsih, dan mendahulukan diri mereka sendiri dengan mengenepikan Rasulullah. Tak sepatutnya begitu. Sebaliknya mereka kena sama-sama terlibat dengan Rasulullah, mengutamakan Rasulullah daripada diri mereka sendiri. Sebab apa? Karena kata Nabi zalika bi anna, karena kata Allah, karena mereka apabila menghadiri perang bersama dengan Rasulullah, tidak menimpa mereka dhama'un, kelaparan, wala nasabun, dan juga kepayahan. Tidak menimpa mereka sebarang kedahagaan, kelaparan, kepayahan, wal makhmasatun fi sabilillah, dan sebarang keperluan di jalan Allah. Wala yata'una mawti'an, dan tidak mereka menjejaki suatu tempat yaghidhul kufar, yang membangkitkan kemarahan orang kafir. Wala yanalu min aduin, dan tidak menimpa suatu bencana kepada musuh, ataupun tidak mereka mendapat suatu bencana dari musuh, melainkan semuanya ditulis bagi mereka dengan demikian itu suatu amal saleh. Jadi usaha kita untuk memaksa diri kita hadir ke medan perang, menundukkan diri untuk hadir medan perang, dan juga memaksa musuh agar akur dengan agama Allah dalam jihad. Maka itu semua adalah sifat yang terpuji. Kemudian Allah Ta'ala berfirman lagi kepada Nabi, ya ayuhan Nabi, wahai Nabi, jahidil kuffar wal munafiqin, jihadlah melawan orang-orang kafir dan orang munafik, waghluz alaihim, dan bersikap keraslah terhadap mereka. Sebenarnya tegas pada mereka. Mana di sini semua menggambarkan kepada inilah kita nak Allah itu Al-Qahhar, yang berkuasa menundukkan musuh-musuh. Jadi kita mengambil daripada nama Allah Ta'ala ini dari perspektif kita sebagai hamba Allah, itu dengan kita berusaha menundukkan diri kita sendiri dan juga menundukkan musuh melalui jihad kita. Imam Al-Ghazali berkata, orang yang perkasa ini Al-Qahhar, yang berkuasa untuk menundukkan
Di kalangan hamba ialah orang yang bisa mengalahkan musuh-musuhnya. Sedangkan musuh manusia yang paling besar adalah hawa nafsu yang ada dalam dirinya sendiri. Hawa nafsu ini lebih besar berbanding syaitan yang telah memperdayakannya. Jadi kalau kita mampu menunduk hawa nafsu, maka sekaligus syaitan pun akan tunduk kepada kita. Tidak mampu menggoda kita lagi. Bila telah berhasil mengalahkan hawa nafsunya, maka dia telah berhasil mengalahkan syaitan. Kerana syaitan menariknya kepada kehancuran dengan perantaraan nafsu, syahwat. Salah satu tali jerat syaitan adalah wanita. Maka hendaklah manusia berhati-hati agar tidak terjatuh ke dalam dosa dengan sebab wanita. Maka dia kena paksa diri dia. Kita kena paksa diri jangan mengalah dengan apa saja godaan termasuk wanita. Hendaklah dia mengalahkan syahwat yang diharamkan dengan kekuatan agama dan bimbingan akal. Dia kena gunakan panduan yang Allah berikan kepada dia, iaitu agama dan juga akal. Jadi hidup dengan agama dan juga hidup dengan kewarasan, dengan rasional. Jangan tak ikut-ikut emosi. Bila telah berhasil mengalahkan hawa nafsunya, maka sungguhnya dia telah mengalahkan semua manusia. Sehingga tidak akan ada seorang pun yang mampu mengalahkannya lagi. Kemudian bahagian hamba dari nama Allah Al-Wahhab. Sesuai dengan tuntutan ubudiyah. Al-Wahhab iaitu Tuhan yang maha memberi. Senantiasa memberi kepada hambanya mengikut keperluan mereka. Jadi bagaimana kita nak meniru nama ini? Iaitu kata dia mengorbankan semua yang dimilikinya. Sampai nyawa sekalipun kerana mencari redha Allah. Mana kita sanggup memberi apa yang kita miliki. Termasuk nyawa kita. Untuk mencapai redha Allah Ta'ala. Saya berkata, Syekh Sayyid Hawa kata dia ditambah pada kita, sebanyak apa yang diberikan manusia kepada orang lain kerana Allah dan di jalan Allah, maka sebanyak itu pula bahagian kita dari nama ini. Jadi kalau kita rajin memberi, mana itulah dipanggil kekuatan penghayatan kita daripada nama Allah Ta'ala Al-Wahhab. Tapi kalau kita ni lokek, dekut, tak rajin memberi, bermakna kita tidak meniru nama Allah Ta'ala itu. Wallahu a'lam bishawab. Kita sambung lagi insyaAllah dalam kesempatan yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.